Wait, hand on table. Okay. Okay, tso table. Koj muab koj lub noj ne. Wait, wait, okay, wait na. Wait. Okay, hnub no peb cov niam txiv tub rov qab los sib xeem noj dib na. Peb zoo. Wait. Okay, ntsia na. Okay, ib, ob, peb, go, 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 go. Noj. Sib xeem ib tug tas na. Peb zoo, tseem li me ntawd lawm. Tsis qab yeej li os. Tsis qab ib lub no ntej. Ib ko ob lub. Tsis qab ib lub na. Ua na. Tsis qab yeej lauj. Deb deb sib lauj. Tsis qab tias yeej ua na. Tsis yeej os. Tso table, tso koj plate. Tso no. Pab no tso ob. Ib pliag sib xeem tas mam muab. Nej muab. Peb zoo ua niam tsum na. Rov qab mus. Ob tug laus swb na. Nyuam yeej qhov nyuam cov me me. Me ub yeej. Coj kuv tus tib teb. Mami loser. Yuav mus. Qab kawg li os. Ib tug loj loj kiag twb pov khawv. Big one. Ob tug me nyuam yeej ob tug laus na. Big one. Heavy, no, no. Good. No loj puas los yog qhov ncauj. Muab mami kho rau koj. Thiab tsis txhob qhov ncauj. Ua no nej xwb ces kuv has tsis lose tas li xwb les. Kuv ua no tas ces kuv twb tsis tau noj ces kuv lose tas li xwb. Mami noj mami thiab tso. Mami kho. Ua yog peb yeej lauj. Yog peb zoo yeej thiab lauj. Rov qab loser zaum no na. All done. Ces peb cov niam txiv tub sib xeem noj dib los xaus li no na, peb mam sib ntsib rau lwm zaus na. Ua tsaug. That's it. No more. All done.